Dammona, natna satna kiti ito teng tahle hin, itobanga tahsanna inei diu ham? Pathen tahsan jouse chu anatna a kona dam teitei ding tina ham? Mi adamdoh joulou ho chu, ahivanga Pathen katahsan e ti ho loi chu, atahsannau mohseh panna bei tina ahitadem? Ahilou ahile tahsanna kiti hin ihinkhoa ipi ti mongmong kikhelna ahin lhut ham? Hicheho hi ana gelkhom hitiuve. ATM channel viewer jouse kahin tipnau ahi e. Tahsanna a damna kiti hi mi tamtah in ingaichatpi pen u ahi. Damna iholna lam u le damna ingaichat behsehna lam uva hi tua hi ilah uva hi thilhaona hung umlou ahi. Hiche thilhaona hung che ho loi khu veleu chun damna ngaicha ngen hiu ahi. Damna ding adei behseh u le thil kidang Pathen a kona sohdamna kiti hi adei behseh jeh uva chu Diabol in mun phalou tah khat a apuilutna lheplhah a um gam mi tamtah kium ahi. Hia chu sopite ho, damna kiti hi mihem tamtah hin ingaichat behseh u Satan in ahet jeh a chu hichea hi deception nasatah um ahi ti hi tunia kaphondoh nom chu ahi. Ahile hitobanga Diabol in ahin manchah khop thei liu ding damna ingaichatnau tahsanna ahi. Ipi pen chu tahsanna dih hi a, itobanga lunggel ivop diu ham kiti hi thil poimo tah, subject poimo tah hung hitan. Hia chu tuni subject hi ivet teng ahile subject lentah ahi. Pathen mi manchah loupi tahtah ho, Pathen thugil hethem ho, hicheho tobang asei teng tahle jahnom le ngainom aumin. Tunia jong nang le kei hi Pathen in eimanchahna dungjui hiche level a chu ikihil diu kadei ahi. Hia chun hung khomsoh kei kit hitiuvin, tunia hi ilah uva natna thuhgim, genthei thuhgim i um uva hijongle, tunia hi Pathen in nahenga ipi seinom ti boncha ingaisoh kei diu kadei e. Nanatna kona chu Pathen in nang chu natahsan jing ahile nadam teitei ding, nadam joulou ahile natahsanna chu panna bei jing ding ham? Hiche kah lah a lunggel boina nei nahi ahile tuni message hi nanga ding ahin, hia chu lunglut tah keicha hoitah ingaisoh kei diu katemnau ahi e sopite ho. America gam a hin movement khat aumin. Hiche movement ho loi hin asei thupi pen u chu ipi ham? Name it and claim it atiu ahi. Dammona nanei ahile Pathen koma seiyin lang nadamchat jing ding ahi tina ahi. Naveichatna hijongle thum uvin Pathen haosatna napeh jing diu ahi tina ahi. Sum le pai nanei lou ipi um am, thumin Pathen in asupply jing ding ahi tina ahi. Mulou ti umlou ding, mu teitei ding tina ahi. Hiche ho loi chun Pathen lhagao thilbol theina hi nangho um soh kei ahin, semtil a Pathen in van le lei um hen, thingna louna, gancha ju le va ho um hen, atia um jing banga chu hitobang thaneina le boltheina lhagao chu Pathen in mihem jouse eipeh u ahin, hia chu ithum chan u chu kimu jing ding, tahsan tah isei u chu kimu jing ding tina ahi. Hiche ho loi a chu phattheina kiti mongmong chu mulou ding, umlou ding. Pathen chun teitei a bol ding ahi. Hitobang ngaitona ho hi tulai a eiho lah a jong akah kha teitei ding ahi ti hi katahsan ahi. Hiche a chu, pastor ho mi sudam theilou, houlhacha ho mi sudam theilou tia noise tah a kihou a. Tahsanna Pathen mi asuhdam ding kiti pa hi ipi lam pang joh a hi thil ihet them ham ti kikhol gu talou a. Itahsan le kimoh damdam jing ding. Pathen mi hi ahile mi taopeh u chu moh damdam jing ding ti tobang a hi ilunggel u hi umdoh hita chu. Phone call ahung jin, mi tamtah in kachanu adammo e, kanu adammo e, nei taopeh, nang kan tahsan e, nangin taopeh le dam inte ti jong mi tamtah um. Tao ponge kati poi, itao diu ahi kati e. Amavang, suhdamna le boltheina keiya imacha umpon, Pathen in phasah le dam ding. Pathen lunglam hilou ahile inatnau jong chu Pathen loupi kiphonna hithei ahi. Hichun hiche kah lah ho hethem uvin lang, tahsanna nanei pen u hi kikhol chen hitiuve ti hi kaseipeh ji ahi. Hia chu sopite ho, tunia hi, hi chungchang thu ihet them diu kadei mama jing ahi. Adammo ahile, Pathen mi ataopeh le moh damdam jing dinga expect bol ho, kigelna nei hon, ilunggel u ikhel ding u. Ahilou ahile, chubanga Pathen kitahsan a ipi a, Pathen kanatna eilah mangpeh lou eiding o, tia lungneo hon jong, itobanga Pathen natahsanna san ham ti jong ihet them diu a tunia kaseidoh nom ahi. Ajeh chu mi tamtah genthei thoh um chu, natna satna. Kei jeng jong gentheina lentah kathoh in, natna satna a. Ahinla Pathen lunglam a kakipehna jal in, Pathen in kei a ding lampi ahong in, Pathen in galjona eipen. Chuteng tahle Pathen kahinkho aphatna lam a eipui jing ding jong kakinepna ahi. Kathi jongle Pakai nanga ahi, kahin jongle Pakai nanga ahi. Hichu kei a dinga Pathen katahsanna ahi, katia kakipeh lhahna ahi. Ahile tulai mi tamtah cancer natna vei jong um in, heart disease nei jong um in, ahilouleh brain tumor nei um a, ahilou ahile arthritis jat jat na backbone, lower back pain, ahilouleh ipi ham, sum alag alag a crore crore a lut dinga natna gimnei tamtah nei um chu. HIV positive, AIDS positive kiti ho na, AIDS natna kiti ho na. Simsen lou me sopi teho. Hiche ho tobang natna thoh ho loi chun, Pathen atahsan uva, hiche tahsanna chu dam ding chu ngaicha mama ahi. Ahile, abang loi chu cancer a kona Pathen in eisudam tai ti testimony jong tamtah kimu. Ahile, abang khat chu iti atao anga dam mong mong kit lou um. Hiche kah lah ho hi tulai Christian tamtah in ihetthem lou jeh uvin Satan nasatah in eipui mang uvin. Adam ho chu Pathen mi hita. Adam lou sese chu Pathen mi lou tabang. Pathen ataona san lou tabang agelna um jing ta. Ivet lai lainat um tah ahi. Hiche kah lah hi thu ihetthem uva, subject poimo tah le subject very sensitive tah khat ahi. Hia chu hiche chungchang thu hetthem nia amasapen Pathen thu neokhat gasim hitin, Pathen thu a ikibulphu chah masat diu kadei. Vetsahna, idam diu ahi kiti hi, ivet teng ahile, tahsanna nadamsah ding kiti hi, Bible a chu kimu mama ahi. Matthew bung 4 chang 23 chu sim teng ahile, Jesu Galilee gam kol vel a ache len, kikhopna in tina alut len, Pathen lenggam kipan thupha ahilhangin, miho ahivei chule adamlou jouse asudam e ti chu. Ahile Mark bung 5 chang 34 ho chu isim kit teng ahile, natahsan nadamsah ahi ati. Itahsan ahile kidam jing ding ahi. Hichu Jesun thonlou hel dinga asei ahi. Na, kidam teitei ding ahi. Ajeh chu ama mi sudam thei pa chu ahi, itahsan le kidam jing ding ahi. Ahile Pathen in koi natna pen chu asuhdam nom a, koi natna pen chu sudam lou beh a, ipi lam khat joh a damna achansahna um ham ti ho jong hi tunia hi ivet u ngai ahi. Hia chu Jesu hinkho chu ivet teng ahile, itahsan le kidam jing ding ti chu mihemte thanopna le ilungbu a chu chu hi jing chu aging jing chu. Ahivanga sopi teho, alangkhat lama hi thil um kit ahi. Solchah Peter hitin sei kit in, First Peter bung 4 chang 12, 13 ho chu isim teng ahile, ngaiteho, nangho patepna ding, patepna meikong chu thil kidang nachung uva hung lhung tobangin gel hih un ati chu. Kidangsah hih un ati chu. Nangho Christa hesoh genthei thohgim thohkhompi a nahiu bang tah chun kipah jouvin. Chutia chu aloupina hung kilah tengle kipana nasatah nakipa jo theina ding u ati ahi. Laiya solchah Peter in asei hi, natna satna gentheina tincheng thoh ho loi, patepna meikong pal ho ati chu amaho loi chu. Hiche ho loi chu, tilkhouna le lungmonna thu asei a. Hitobang tah a patepna meikong hi napal teng tah uva ahile, o, michonpha, Pathen miho chunga natna satna le gentheina jong hi hung lhung thei ham tin datmo hih uvin ati chu. Ajeh chu, Pathen in nangho dinga chu hiche natna satna genthei le hesohna ho chu, nikhat tengle nakipana diu le aloupi phonna ding ahi ati chu. Hia chu, ivet teng ahile, dammona, gentheina itunauva kona hi thil ni hi kichen tah a imudoh diu poimo um kasa ahi. Amasapen a kasei nom chu faith kiti hin, tahsan kiti hin, hinge eisudam thei e, damna ichan nau ahi ti chu adih in, alangkhat a ihet diu kit chu, tahsa natna kona idamdoh jing vang uva hi, hiche chun itahsanna le inun le ikhan hi asem a asuhhat jing thei kit dihlou ahi. Pathen hi mi sudam thei pa ahi ti chu kichen tah a isan ding, ipom ding u. Amavang kah lah khat kom le idammona, igentheina, natna satna, ithohgimna pen hi Pathen in phatthei eibohna ding le Pathen aloupi aphonna ding a jong amanchahna joh ahi ti pa hi tunia hiche teni hi alangto gel a isan kop ding, ipom thei got ding ahi ti kaseidoh nom ahi. Hia chu itahsan jeh a hi kimoh dam jing ding hilou, itahsan lou jeh a jong kidamlal chomlou jing hi tilou, ahinla, alang mi gel a thilsoh thei pa hi tunia ikisan u ngai. Mi khat bang chu Pathen in aloupina dinga asohdam thei ding um. Mi khat bang chu hiche natna pen le hiche agentheina pen chu Pathen in aloupina amanchah nomna jeh joh a akoipeh jong hithei e. Hiche hi alangto gel a i accept diu ahi. Amavang mi sudam thei Pathen ahi ti vang chu kichen tah a i accept ding. Iti lamdol a Pathen in kei eisuhdam nom ham? Iti lamdol a Pathen in katahsan hi asan nom ham ti pa chu tunia ikihet joh u ngai ahi sopite ho. Thusim khat gaseipeh inge kating. Upa khat hi arthritis natna khohsetah anei ahi. Wheelchair a um ahitan. Ahile ama chun angaichat thupi pen chu damna ahi. Pathen katahsan a le kadam ding ahi ti ahi. Hijeh chun taodampi ho koma belin achen a akitaosah in. Ahile ahung dam in ahi. Hijeh chun ahung kilen, amavang phat sotlou chakhat chomkhat jouvin anatna chu ahung kile kit tan. Angai ngei in ana kit tan ahi. Hiche pat chun Pastor pu chu akol kit in, ipi jeh a kanatna hi hung kile kit hitam tia adoh ahile ama chun, healing, damna kiti hi kimansah kit thei ahi, ati chu. Ahile akitaopeh sah kit in, adam kit in, ahinla amasa sangin gangchal in ahung lenat kit in ati chu. Amasa sangin gangchal in ahung lenat kit in, akitaopeh sah kit ahile same reason, asei mama aseiuvin, hiche mi sudam ji ho loi chu. Hitichun anatna chu damtheng theilouvin miserable, genthei tah in hinkho amang e ti chu. Dam tahtah lou, damtheng tahtah talou. Ahung damdoh dan a nahet ho jong aboncha semthu. Hiche tobang jong eiho lah jong mi tam mama ding katahsan e. Pathen a kona damna kachang e tia kipah a hallelujah amen sam ho loi hi permanent tah a dam ding jong koimacha kamu umpon, testimony seilhung jong koima kamu khapon ahi. Ahinla Pathen a kona damna chang ho hi ivet teng tahle Pathen loupi tah a manchah um ahi. Vetsahna Benny Prasad ho loi bang chu just 6 month ati hitam khat bou chance eipe ti chu. Ahivanga Pathen in hiti ho jouse chu ama mi sohdamna jal a chu tunia hi phat anei soh kei kit u chu, chu ho loi. Tuchan gei a hi Pathen loupina a natoh u chu. Na, chuchu chu Pathen mi sohdamna chu. Alangkhat na Pathen a kona damna kachang e tia, alim mel jong, akhunung, amanung jong kihe talou. Hichu ho tabang hi vet teng tah ahile, damna chang tahtah ahipon. Lhepna joh alha ahi ti pa chu kichen tah a kimu ahi. Hia chu, hiche upa pa chu adamtheng thei tapon, hitichun hinkho genthei tah mang achai chainan ama hinkho chu Pathen tahsan lalna jong umdoh tan ahi. Ahile hiche tobang lou chun alangkhat na nupi khat aum kit in, America gam a mi minthang tah khat, Joan Harmon kiti. Amanu hi kum 20 jen iron lungs a hinkho aman ahi. Aneo lai in polio in aman kha in, hijeh chun terminal cancer ahin neilo tan. Hitia chu iron lungs a hinkho ahin man lo ahi. Ahile athi ding kon cha hin, athi ding kon hin, pastor pa hi ama koma hin ataopeh ding ahung e ti chu. Ataopeh ding ahung in, hichea chun, ataopeh ding ahung pet chun, hiche Joan Harmon chun, pastor pa koma chun, akipana Bible chang, akitilkhouna, asuhattu Bible chang, Labu 119 chang 67 chu neisimpeh in ati. Hichea Bible chang kisei ipi ham ti teng le, eikigimbol masang chun kana vah mangin, ahinla tun vang nathu kanit tai ati. Hiche Bible chang chu asimsah in, amai avah sel in, akipah sel jengin, hichea chun ama chu chot lou hel in, chomkhat jong ana thi tai ti chu. Joan Harmon atahsanna chu ipi ham, sopite ho? Pathen in hiche kanatna pen hi eisuhdam teitei ding ahi tia kinepna neilou. Ahinla alunggil a kipana chu ipi ham? Pathen atahsanna jal a chu kipana lungmonna anei. Pathen atahsan jal a chu thi chan gei ding hijongle Pakai a atahsanna chu atohdatna, hichea chu kipana lungmonna hilchen theilou, seijou lou chu anei. Hichu tahsanna ahinkhoa kikhelna pi chu. Natna sat, gimgenthei, phat sot tah thoh vanga chu hattah le kipah le thanom tah a thoh a, maivahse le kinem tah a thoh galkai kei a, athi ni chan geiya min kipah tah a amu chu. Ajeh chu, Pathen in atahsanna pen chu, hiche kanatna, kagimna hi, Pathen lungmonna le Pathen loupi kamuna ahi, ti pa chu aman akimudoh ahi chu. Dam teitei nge, Pathen eisudam teitei hen tia ama kinem loupi chu. Pathen thu thu ahi atia, ahivanga atahsanna jal chu, hiche lungmonna giltah anei le kipana giltah anei pa chu, ama dinga healing itiu, damna pen chu hita chu. Mihem jouse kithi cheh ding chu la. Adam ho jong kithi ding, adammo jong kithi ding. Ahivanga ipi hinkho ito hijongle, itobang dinmun ito pet hijongle, Pathen itahsan nauva damna ineina pau chu, hiche faith, hiche chun kikhelna alhut pa chu hichu tunia ingaichat u chu. Katahsan ahile kadam teitei ding, katahsan ahile kahaosat teitei ding tia Pathen gelna kiti hi, Pathen joh eiin ideidei dan a, eima deidan natong dinga kouna command bolna ahin, hitobang chu Pathen kipana hilou ahi. Hijeh chun tunia hi ipi tahsanna nanei em? Hahsat genthei natoh teng teng le ipi tahsanna nanei em sopite ho? Hiche dinga chu tunia athah beh a ikigel lhah diu ahi. Pakai, kathi jongle nanga kahi, kahin jongle nanga kahi. Amavang, hiche natna hi naloupi kiphonna le nangma phatna le nanga lungmonna kanei theina ding ahile tunin nangin neiumpi le neihetsah in lang. Bible chang sei banga chu, eikigimbol masa kanivah mangin, tun vang nathun kaum jing tai, nathu kanit tai ati banga chu, hiche natna chu Pakai thu bang iumna thei, Pakai lunglhai ituna thei, Pakai dinga lungnem ichanna thei ani thei. Hichun tunin Pathen hi eima deidan natong ding kou gu poi timin, Pathen joh chu ama lunglama ei joh kisubmit thei ding kigel lhai tiuve ti tunia kaseidoh nom e. Hijeh chun damna chang ho hihen lang, damlouna chang ho hijongleu hen, alangto gel a lungthima lhagao a damna pa chu tunia ichan soh kei diu ahi ti hi tahsanna dihtah pa chu inei diu ikitepnau ahi na. Hijeh chun tunia natna sat genthei nathoh ho ium uva ahile, kahinkho hi Pakai, kathi chan geiya nangma katohdet ding nahi, tia Pathen koma kigel lhahna inei uva, hiche tahsanna dihtah chun ihinkho kikhelsah ding ahi, tunia ibonchauva kitep nom e. Hijeh chun dam teitei ding ngaichatna jeh in kigel lha poi tiuvin, hiche hi Satan deception a aman nom ahin, hiche teng tahle chun ajat jat na lam chom lam chom a damna ding holna lama Diabol manchah ana kikhat thei ahi. Mi khat chun damna ding hi pou le, thilha hilang koi kom hijongle, kichen tin, kijan dam in tin, idam jou teng tahle Pathen kihou hen ati chu, mi khat in. Hitobang chu ahi. Diabol in kichen tah a mi lhepna aman. Hijeh chun tunia hi, Pakai kahinkho nanga joh ahi hen. Pa, hiche khon hi ahithei le lamang in, ahinla nangma thu thu hihen, tia Pakai Jesu Christa in akisubmit banga chu, tunia nang le kei kisubmit diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Rom bung 15 chang 13. Lhagao Theng thahat vanga kinepna nanei letset theina dingun, kinepna Pathen in natahsan nau chu kipa thanopna le chamna lungmonna in dip soh hel tahen, ati. Hia chu ivet teng tah ahile, tahsanna kiti Pathen a kona kipana lungmonna channa chu ahi. Physically a chu damna kichang tahtah lou maithei. Ahin lang jongle, lhagao a damna thengsel, lungmon kipa, Pathen toh kichamna, kimutona, ama toh ikinei theinau pen chu eiho dinga damna lah dia damna chungnung pen ahin, hiche damna pen chu tuni chang thei ding Pathen in bonchauva phatthei boh hen ti chu kataona ahi. Kakipah e.